Tere taas olema Auto 24 ringrajal ja seekord siis sellepärast, et Peugeot korraldab meile siia ühe sellise uhke ürituse. Minu selja taga proovitakse Active City Breaki ja seda uuel Peugeot 2008. Ja siis tegelikult siin kaamera taga proovitakse veel 2008 peal olevate iseparkimissüsteemi. Peale seda lähme me ringrajale ja proovime, kui hea auto on ikkagi Peugeot 308 GTI ringrajal. Lühiradar, ehk lidar, mis tuvastab helkivaid pindu. Ehk siis see automaatpidurdus toimub ainult sõidukitega kokkupõrke ohu vältimiseks. Et jalakäijad ja jalgrattaid ei tuvasta. Küll see tuleb 3008 näiteks ja uuemate mudelitega. Ehk kui sa sõidad kiirusega kuni 15 km tunnis umbes täpselt, siis on auto võimeline ise pidurdama. Praegu oli 17, ma tahtsin hoida just sellest, et oleks 14 kiirus. Aga Kaspar töötab? Jaa, praegu töötab, et me proovisime nüüd 16 km tunnikiirusega siia seina vastu sõita ja täitsa ilusti töötab, et absoluutselt pole mitte midagi. Aga võtame nüüd kohe 30 siis rauda. Jah. Vajudad manööri, vajudad just selle rea, kus autot seisavad. Sõidad mööda. Poolteist meetrit peab olema minimum, muidu ta ei suuda mõita trajektoori. Jälle arutada. Nüüd on okei. Go forward natuke. Selles mõttes, et esimene kord, kui ma seda automaatset parkimist kasutasin, oli see veidi õõvastav, aga nüüdseks on kogemust juba nii palju, et tegelikult pole häda midagi, et need asjad töötavad suhteliselt hästi. Ainukene asi on see, et ikkagi tasuks... Ta oskab mõõta seda, et see nagu pole millegi kaart. Isegi kui punane läheb põlema, siis ta suudab. Aga praegu sa sõitsid väga ilusti mööda, seega ta nagu isegi punast ei pannud teda. Et teine kord tasub lihtsalt ikkagi ümbruskonda jälgida ja piduripedaali siis peab niikuinii ise opereerima ja täpselt samamoodi ka ju käikudega, et isegi siis, kui on tegemist automaatkastiga, siis on ju vaja vahetada nii edaspidi kui ka tagurpidi käigu vastu. Suhtlusid kiirelt, pargib ära. Nii, ja ongi valmis. Ja ongi väga sirgelt. Kas tuleb välja ka? Jah. Okei. Nii. Ja see ongi tegelikult üks kõige parem funksioon, et hakkab ise ennast siit välja ajama, sellepärast, et olge maus, et tore on ju küll siia taskusse parkida, aga kui see auto siit välja ei tule, siis on ju tegelikult palju keerulisem see lugune. Tehtud, nii lihtne see ongi. Mõned autot suudavad kiiremini parkida, mõned aeglasemalt. See tuli täiesti mõistlikult ja isenesest on ju see väga hea, et ta tuleb ka ise parkimistaskust välja. Mis muudab selle asja tunduvalt mugavamaks ja lihtsamaks ja mis kõige tähtsam, stanged ei ole kriibitud. Aastat 2008 on üks populaarsemaid linnamaastureid üldse, mida ostetakse. Ja see on selline mudel, et temal tegelikult neljaratta vedu ei ole. Aga et see auto rasketes tingimustes paremini sõidaks, on siin olemas selline asi nagu grip control, kus siis erinevad lahendused, erinevad programmid stabiilsuskontrollile, et siis raskemates tingimustes paremini hakkama saada. Ja nüüd lähmegi vaatame, et kuidas mudamülkast ja liivasest see auto läbi sõidab. Praegu proovime siis liivaseadistust ja liivaseadistus on selline, mis siis suunab mõlemale rattale ühtlaselt veojõudu. Ja ärge saage siin varesti aru, see ei ole mõeldud imiteerimaks neljaratta vedu, vaid see on ikkagi mõeldud selle jaoks, et esiratastele saada natukene rohkem pidamist ja teine kord
aidata teid raskemates tingimustes välja näiteks mõnest mudamülkast või lumehangest või midagi sellist. Aga kindlasti ei ole tegemist neljarattaveolise autoga, et sellist võimekust siit ikkagi ei saa. Kuigi pean ütlema, et selle raja läbib see auto väga lihtsalt. Ja noh, raja läbib ta sellepärast ka lihtsamalt, et siin on natukene karedamad lamellrehvid alle, millega saab ka ilusti tänaval sõita, et need ei ole sellised, mis undavad ja liiga vedelad oleksid, vaid pigem ikkagi täiesti tavaliselt lamellrehvid. Ja nüüd proovime mudaasendit. Mudaasend on selline, et ta laseb ratastel rohkem ringi käia ja seda selle pärast, et loobiks rohkem rehvimustrit tühjaks. Ja kui rehvimuster on puhtam, on ka rohkem pidamist. Ja siin töötab see auto täpselt samamoodi, väga lihtsalt. Et ma meelega lähen siit isegi, otsin kõige pehmemad kohad üles ja hästi rahuliku hooga, et siis oleks suurem võimalus kinni jääda. Aga sellist ohtu siin nüüd küll ei ole. Väga libedalt ja mõnusalt. Rajada mitte midagi. No Erki, käisid Margusega koos raja peal. Kuda oli? Margusel oli vist igav, aga mul olid käed jalad tööd täis. Et ei ole harjunud sellise kiirusega sõitma või? No ütleme nii, et ega igapäevaselt tõepoolest rajale ei satu eriti veel sellise ägeda pilliga, nagu seda on see Peugeot 308 GTI, et mõtled küll, et mis ta on siis nagu selline tagasihoidlik pereauto, aga tegelikult on 270 hobust vahel, et liigub küll. Jah, seda jõudu pannakse sinna ju tegelikult läbi torseni tihvri mõlemale esirattale, nii et, et pidamist peaks olema ja kiirust on ka küllaga. No ma arvan, et Margus vist korra jälgis seal, et vahepeal ikka oli mingi üle 200 juba sees, et aga roh, nagu sa näed, võttis nupu ikka märjaks küll. Ja ma tean, see võtab. Kas see oli järgmine harjutus mõne Kertu Jukkumiga challenge jaoks? peaks vist ka siia tooma tõepoolest, jah. Vähemalt milleski ma oleks võibolla parem. No nii, Margus, paar aastat on läinud sellest mööda, kui mina istusin sinu kõrval või sina istusid minu kõrval. Vaatame üle, et kas asjad on ikkagi meeles, mis sa mulle õpetasid. Esiteks ma panin endale istme niimoodi paika, et ma saaksin vasaku jalaga ennast istmesse suruda. Teine asi oli see, et ma panin niimoodi nüüd käed roolile ja tegin siin natukene harjutusi ja vaatasin, et õlg siit välja ei tuleks ja vaata üle. Tundub okei olevat. Oluline ongi see, et kui sa istmes istud, istedam rool ei ole istmesse toetumise punktiks, see ongi see vasak jalg, mida sa surud istmesse, et seda enam, et siin pidamine on hea ja kee jõud tekivad suured. Ja nüüd lähme vaatame, et kui hästi ma oskan ideaal trajektori sõita. Teeme nii. Sa oled nüüd selle autoga saanud siin raja peal sõita. Kuidas sulle see tundub? Kas sellest 1,6 liitrisest bensiinimootorist, mis arendab 200 kW, on selle auto jaoks natukene liiga palju või esirattaveo jaoks liiga palju või on see isegi täiesti mõistlik number? Vaata, kui sa hoiad peal juhi abitsi. Ma olen täna niimoodi sõidnud, ma ei ole tahtlikult need välja lülitanud, sest et pidamine on hea ja noh, ei teki nagu vajadust nende välja lülitamiseks. Et, ma küll ei ütleks, et teda praegu siin nii hullu mööda üle liia oleks teda. Et, minu arust on auto heas balansis ja on selline mõnusalt sõidetav. Mitte mõnusalt sõidetav, aga hästi sõidetav. Sisse minna selle raja. Kõige suurem viga on see, et tahad alati vara sisse minna, tegelikult tunduvalt hiljem sisse minema. Õige. Seal kolmandaga. Okay. Ei jõua vedada küll. Nii, kui ma mäletan, ma valakult lasin maha, tegelikult peab siit niimoodi sisse ja
siin on oluline, et pidurdamise ajal oleks auto otsas ja natukene oleks võinud hiljem sisse keerata, et siis oleks olnud pidurdamise ajal sul auto natukene paremas asendis. Hoia. Nüüd! Kolmas! Läheb kolmandaga! Väga hea! Katsu siin käia üles trekiba. Okei, seal läheb. Ja meil ei olnud. Purut alla kohe. Okay. Ja sujuvalt kiirenda välja. Hea kaaspõhja. Järgmise kurvi võtad viiendaga. Nii, neljas vaheta. Viies. Nüüd 150 hoia. Hoia, okay. Ei pidurda. Okei. Okay. Ja nüüd keera. Hopp! Ja sinisele ratas. Ja läheb. Kogu juurde. Järgmine kord tuleme 20 kilti kiiremini. Pidur. Kolmas. Ja läks. Ja kiirendama. Püsi joonel. Pidur. Ja läks. Ei saa pihta. Rohkem keera kõvemini sisse. Läksin natukene liiga hullalt. Läksid liiga hullalt ja kiisse keeramine oleks pead olema agressiivsem. Kiirendama. Pidur. Keeramine ja kaas. Kurvi keskel tõssid vahepeal. Ei tõsnud. Tõssid. Ma hoidsin peal. Veojõukontroll tuli vahele. Okei, vabandused välja. Kuda on? Kas mul on midagi meelde jäänud? On küll, jah. Ei, ja joon on õige. Lihtsalt küsimus ongi selles, et selle kiiruse tunnetusena, et erinevatel autodel on see erinev, tuleb tunnistada. Peugeot on see kiirused päris suured, millega on võimalik see need kurvi läbida. Tuleb tunnistada, on ju? Jah, ja nüüd ma peaksin tegelikult umbes siit niimoodi. Näed, sa käid siit. Minu mõte on see, et mida kiiremini, näed, siit läd alla, jälle rattad betoonile ja sujuvad sirgeks. Ringi saladus on see, et selle punkti kiirus määrab suures osas ringi läbimise ajaks, selle ajaks, sellepärast, et see järgmine kurv muidusõitjate jaoks on see sirge, sellepärast seda läbitakse kuiva ilmal täiega, lihtsalt keerad siit, hopp, üks liigutus ja põhjakaas on siin, lähed jälle üle betooni, siit naksaki. Ja tuled siia üles sujuvalt välja. Ja, et selle autoga on võimalik siit 190 välja tulla. Aga kui ma tänaval sellega sõitsin, siis ma leidsin, et parem on sõita ilma kontrollideta sellepärast, et teed on ebatasased. Ja siis kippus torsen koos veojõu kontrolliga rahutuks muutuma. Siin seda tunda ei ole sellepärast, et tee on sile. Jah, just jumala loogiline. Mina ei ole kordagi proovinudki täna see, nii palju kui ma sõitnud oled ilma veojõu kontrollita. Selles mõttes on see täiesti. Ja veoga, kui siin pöörete piiraja tuleb väga natuke liiga järsult taha, siis veojõukontroll rakendub sujuvalt ja see teeb sõitmise mugavaks selle autoga. Ja nullisime tegelikult ka ennem kütusekulu näidu ära, et vaadata, et palju see auto kütust võtab ja 30 liitrit sajale siis ja 12 kilometrit ja 42 kilometrit tunnis keskmine kiirus, nii et... No me see boksi teel sõitsime 30-ga. Jah, aga isenest mõistlik. Püüdsime raja äärest kinni Urmo Aava ja küsisime ta käest, et kas ta on nõus meiega koos raja peale minema ja vaatama, et kui hea auto siis 308 GTI raja peal ikkagi on. Mees oli nõus, nagu näete, istub minu kõrval rooli taga ja lubas teha väga rahuliku sõidu. Täpselt nii. Ma arvan, et kiire sõiduga ei saa siin keegi üllatada, et kiired sõited on siin täna ja ennem sellel rajal olnud ja tuleb ka veel. Aga kui prooviks teha sellise hästi mõistliku sõidu, sest tegemist on ikkagi tänavasõidu autoga ja ma arvan, et määravaks selle auto puhul saab ikkagi olema müügi edu ja see nauditavus tavaliikluses. Et midas tavaline inimene, kellel on huvi kiiruse vastu, et mida ta sellega suudab teha, see on oluline. Loomulikult, kes tahab, võib ka rajale tulla. Et proovime imiteerida siis tänavaliiklust.
ikka väga hästi just nagu sellest vaatevinklist, et tegemist on tänavused autoga. Pidurdab üli hästi. Vedrustus asfalti jaoks on väga, väga adekvaatne. Ja just nagu selle mõttega, et loomulikult ringraja jaoks me saame teda veel jäigemaks ja täpsemaks ajada, aga siis me ei saa enam tänavaliikluses liigelda. Et see on selline õige balants, kus saab tänavaliikluses liigelda ja on mõnus sõita, aga samas ka rajasõit on nauditav. Nii kui ma ütlesin, et võib-olla esilukku ma tahaks natukene jäigemat, aga me ei tohi ära unustada seda, et me oleme kolmekesi autos ja üsna palju see kaal ikkagi mõjutab seda, mismoodi see auto kurvis kaldub. Kui ma neid pidureid nägin, siis esipidurigi ette, siis ma teadsin, et see auto pidurdab väga hästi. Aga just mootori võimekus võib-olla üllatab kõige rohkem. Iga käiguga jääksab minna ja kerib kiirust väga ilusti. Jah, tegelikult väikse mootori kohta on jõunumbrid tegelikult muljet avaldavad. Just tänava auto kohta võistlusspordis tegelikult 1,6-est 200 kW üle 270 hobujõu pole just kõige suuremat numbrid. Et seal kasutatakse ka muidugi tunduvalt rohkem jõudu sellistest mootoritest välja, aga samas seal ei ole ju kestuse peale ka nii väga palju rõhku pandud. Ütleme, et tänavased auto ongi sellest, nagu sportlikult arendada on päris keeruline, et ühtepidi sa pead ju tavaliikluses näitama ka mingid vastuvõetavaid numbreid, räägime siis kütusekulust või nagu muudest teguritest, et see on see dilemma, et kuhu maani seda arendada, et ma ei kahtle selles, et Peugeot spordil oleks kuskil nagu mingi teabepuudus, et pigem läbi ralli, läbi ringraja, läbi mäkketõisu võistlust on kõik see teab olemas, et alati inseneridel ongi see raske koht, et kus see õige nagu balants on, kuhu maani seda tänavasõidu autot on mõtet arendada ja teispid tuleb ka mingi hinnanumber, et ei ole mõtet teha mingit 100 000 autot, et sellised autod on võib-olla teistel eri brändidel olemas, et peabki oma nagu turulisse leidma hoopis nagu teist moodi. Meie emotsioonikas päev hakkabki nüüd läbi saama. Meil on jäänud veel sõita nende erinevate Peugeotidega, mis mu selja taga on. Enamustest olete te juba videoid näinud ja uuemate puhul te näete neid peagi. Igatahes oli väga mõnus ja lahe ja eriti mulle meeldis uue 308 GTI-ga raja peal sõita, sellepärast, et selle koht ongi just raja peal ja tänava peal, see polegi vast nii lõbus kui raja peal.